Pini eviction klem ke lake political will. Anisi Laichan Engleng pen salawar payment chenglok penang tum ningje solution nangpipe dak nang kachesorsar lok labas chesorsar ingtungte, chepalak ingtungte, eviction klemkle dak ningje nangkok lapen hala dak bang solution nangpi, solution ke political will helo. Solution pini ta jongsi pini eviction keklem ke political will kave ajoinesi pini eviction klemkle. Political will jongsi dotanglo pulo tangte pini mata eviction keklem ta political will komatlo vanji, komatlo lo karjapji pule labang ke Team Karbi Anglong non government kachari bom atum along tangke political will kopi aphan pulo tangte lasi halaso aphansi pini chesong nangkok lapen 1963 aningkan jongsi Dhoniram Rongpi akehai CM kachari ahut jongsi pini Uttar Karbi Anglong ingnar pen hem patong thek High Court ta 1948 aningkan lo puthak thak High Court pulote Dhoniram Rongpi akehai kedo ahut eviction klem hai lapen klem un pulote pini Tuliram Ronghang kehai pulo pini klem un-e ke. Si alangli klemkle pulo dak klem un-e pulote klem thekthe pu ne labang ta alangli chekrong thudak noi. Hala eson lo. Lapen isi abang ke lapen anparta labangso 1963 aningkan council atum penang ana documents ke eviction along kacherap lok, PGR VGR along kacherap lok, apot bang patu-et paklang tungte. Patulap, rat aphan kama pamanghulap, rat aphan kapamanghu kethan tap kebai tap lok abadi son non non keklem. Lasi non so chatai pensi Team Karbi Anglong pen Karbi Anglong arok atok ano bar pachinilo. Lake party kali, song kali, dhorom kali, Karbi arahi aben Karbi alongle phelang, Karbi achethe apot. Dak kali li chalang lang nangningje tap nai putap, lapu nangkarbok tap, ingcham kawani hutri ta ho. Punikan Karbi angbong along isi ke kali. Jini masai influence dada, jini jati ke, jini Karbi ni, Dimasa ni jati ke, jini plan basa. Amei kejang pu war tantun atum ta dolang. Josong. Borim. Sonmel kali. Patumi pen pini an nini apharman labangso kachesong asai along tumi nangle dunde atum anta pini nangpale dun aphansi choningrilo. Arlo ke ave pen lai phar cholo. Apharman si itum kachesong. Longle phelang cherai kong ni. Mo mo isu isu tang, isu isu tame longle phelang kobe nangji. Ba nangcherai long nangji, iben si kachesong. Komane phaltu phaltap le kachesong tap ta kali. Komane party against kedamji aphan le kachesong ta kali. Komane dhorom against kedam le aphan, dhorom against kedam le kachesong ta kali. Khei rengbe nangji, longri rengbe nangji, bomem si kachesong. Ante, mesen asai pen kachesong le kopi pu la jaga paro ke itum kachesong athengno le gari ne binang pugo. Netum aphan nangkelang lo, kali te kopi lang. Lasonsi, along, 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 tame Karbi Anglong along, Karbi aphan kelang lo, kopilo. Along, along, kopilo. Chechak bom lang ma. Kapachalai alam kali lake. Emethang pho pek si itum chechinine. Nangmethang pho, lap ansi nangchechiniji o. Karbi Anglong ta bangsi nephan nangkedon pu. Nonke bang alam arjulong chok basu o. Thanke, lake lason le, lake lapu le pu. Sa nangmethang pho, lap lake nangchechinipo koson la. Mo netum ta chechinilo. Netum khei apharman kachesong ke bang netum khei nangchortu. Ne along kerosene nangkedun ateng. Ne athero alang bang kari nangpinang ko. Dak chesong non theklong bo. Lasi, kedamtang kedamtang lo. Kedamtang along le tame itum kache, kosonsi kache aning thekji ma, hala aphansi itum bor-i nangpo. Sa non kedotang along le, ke itum pakon nangnelo. Lake anuttin bala choningrilo. Dak BJP alam nangde, dak Congress alam nangde, dak nang sakuri ponoi, sakuri avenoi, nang konatsi donoi, konatsi avenoi, halaso alam nangde. Netum ahem, netum alongri, pini ta do nangji, penap ta do nangji, tome nangji. Nang pen angbong chini sai tai. Lake itum methang angbong nangke. Khei isi angbong lo. Sita nang pen ne kachehini along, bang atum nangchejordun long nangji. Either nang power along chonoi, kateng ne power along chodo. Sa nang ta cholongle, ne ta cholongle, komatne power si ha, council along kangni pen chedon de kota. Itum si mo mo tabe, hadak jakong bonai. Mo nelitum along jakong to un ahut ke, bang itum nangkelang ro. Bang itum nangkedomsit, bang itum nangkeput to. Ante, mo jongsi arnisi, itum along jakong avelo, itum along power avelo, council along tame bang power si pacheng dun lo bote. Hala si itum pabirai ni boke. Itum along jakong boko, korte itum choklen dekte, chupai, ante noi kaphere. Ante mo itum jakong ave kene angsu sang bo kaphere bo kente. Dak, armu kwansi do, armu kwansi ave kali. Hala issue kopima hala si mainly kameta. Armu nakhari, armu kalakhaji, armu kali lake. Lake itum, kwansi masuk sema hala si issue ke-address ji aphansi kita kami. Dak armu chingrum tur nang kubang kali. Sitame itum sum der le pu, kepachiniji aphan, anuttin aphan ave, jong ele itum abang chelang sele, jong ele itum abang party differences do tame, itum akhei reng der nangji, itum along ri mane sur piglo, pen mumon, mumon, itum rengji aphan itum non pen itum action itum aphan si pu. Lasi, council kethek ding mumon chini dilo. Nanglitum mane itum thangta nanglang sele lo, thang nangkelang sele ji alam asi ave. Nang BJP longloi, nang Congress longloi, nang APHLC longloi. Sitame, nang khei, nang longri, nang muni aphan ke chelang tu. Jong ele nang akan tu angdeng lele lo. Jong ele nang tangka maha dolo. Nang hem ke nang hem, nang monit ke nang monit, nang purial ke nang purial. Karbi Anglong kepavir mane nang purial kepavir ateng lo tu. Athe ke nang purial mata deng long si do ke. Karbi Anglong kepavir ke nang osomar mane pavir ateng lo. Athe ke nang osomar Karbi Anglong si do ke. Lasi jongsi purial chinghon, jongsi nang hem chinghon, jongsi nang osomar chinghon, pute Karbi Anglong chinghon tu. Athe ke jongsi Karbi Anglong chinghon de kete lake, methang hem chinghon helo, methang purial chinghon helo, methang osomar chinghon helo. Athe ke, kevang chelang ani, kepasung katovarsi, itum, chorolo.